Misalna engka agaga turusu nakia selesai. Engka tersangkut agaga. Ingerrang iyaro, nappa ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. Nappa engkaki mancaji ata, nappa ibaca. Adam, itarima toba'na ko Puang Allah Ta'ala, itu pas di 10 Muharram. Apa iyatu Nabi Adam, siddi teppa kesalahan napigau, niaddempereng pole suruga. Siddi ba kesalahanna. Iyattengngi maddepperi ro buah khuldie, tapi dia memakan itu. Nassabari okki suruga itaro niabbeang, nipassu. Itu qadarullah. Nasaba iyaro kesalahanna siddie, natarimai Puang Allah Ta'ala toba'na, itu pas di bulan Muharram, itu di 10 Muharram. Jadi, okki 10-na Muharram. Jadi, yako makkeda te makanja iyaro 10 Muharram nesso, makanja tongeng sa? Nasaba iyana ronronna Nabi Adam, bayangkangngi 40 tau sujud, millau toba lao ri Puang Allah Ta'ala. Aga nabaca? Aga bacana paddoangenna Nabi Adam, naitarima toba'na? "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Jadi, 40 taunna, nappa itarima. Kemudian, tania Nabi Adam bawang, namo Nabi Musa ipassalama to, itu di 10 Muharram. Jadi, makkeda to panrita, iyatu esso 10-na Muharram, esso asalamakeng. Itu. Jadi, iyako meloki pitte esso nengka wedding agaga ipammulai, ina makanja ladda ko 10-na Muharram. Nasaba itu hari keselamatan. Iya nengka icaramai tappangka pappemala. Nah, pokokna jago ki hana Nabi Yunus. Iyanaro Nabi Yunus makkere-kerengi. Naseng meko je tu nakanna paccalakko makkitu sipa'mu. Makkeda kegani yaseng paccalangnge, kita dikata. Makkedai, "De, nacallo Puang Allah Ta'ala, naseng kegani." Kita coba gere. Umatna Nabi Yunus ya. Napodangi Nabi Yunus, "Naseng kegani paccalangnge." Makkeda tajenni, naseng, "Ajani tajeng makkokkoane." Na mattajeni Nabi Yunus, na de napole paccalangnge. Kacele-cele. Asa we de to ga nalupai ka Puang Allah Ta'ala. Napakasiri ka Puang Allah Ta'ala, kaje ummaku tuli makkedani, kegani. Naro nasalaiwi. Nasalai umma'na. Dengan alasan makkeda, napanoi matu paccalangnge Puang Allah Ta'ala, kongka ka okkoe, namuya nakenna to, taro na made. Iyanaro kesalahanna, nasaba de nayaki pole ko Puang Allah Ta'ala. Nasalai umma'na, ini penre ko kappala. Accio ko kappala na tai madde, ina iya toro kappala. De natappangala tapi de nalari. Mattangnga tasi mani naleppang. Engka sanrona massu, riolo pada riolo tiasengnge sanro. Kasanrona massu makkeda, ai engka tau madosa loppo ko kappala. Engka tau engka salanna maraja ko. Makkeda, "Pekko ri cara missengngi?" Makkeda, "Magampang. Laiyoki asenna, yoki maneng asenna, asenna luranna kappalae, nappa laiundi. Nigi-nigi massu asenna, iyatu isuro luppa. Luppa ko tasi'e." Napatamani, yoki maneng asenna, naigoccang. Ina asenna Nabi Yunus menre. Makkeda iyaro anu nasa iya aja jolo. Ulangi pemeng. Makkeda mage nasa, na tau kanja iye. Nasa nale, tau kanja. De nengka nirita tau kesalanna iya, tau kanja. Ai, salah undi ko tu. Pertama pemeng. Ipertama si, digoccang. Sisenna massu ina asenna moha. Makkedasi nakkodai jolo, jolo. Ulangi pemeng. Aja de ko goccang elengi tauwe. Ipatama sini goccang, ina asenna, dena nisuro luppa na luppa. Apa makkeda iya lagi salah. Luppa nino. Iyanaro nisuro ko Puang Allah Ta'ala balewe, ikan nun itu, disuro memme, de nisuro manre. Suro mi memme, makanya dena to ibale. Laiyomammi nipatama ko wettanna balewe. De nakkeda Puang Allah Ta'ala, anrei Nabi Yunus, de makkedani, emmai. Jadi de to tu nama, de nama peddi, nasaba emmami. Ah, nappa itillo ko tasi'e kaminang malungnge. Engka makkeda pitu bale sitodong-todong. Iyanatu nillau toba ko Puang Allah Ta'ala. 40 tossona, 40 wenninna ku lalenna wettanna bale. Aga nanaseng? La ilaha illa anta Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Iyanaro, degaga Puang sangadinta Puang. Idi mi Puang mapaccing. Sitongeng-tongenna iya, iya je solang eleku. Nappai mangaku. Engka ka gau bawang eleku. Makanya dari situ sampai tarima tobana, napenre ni bali ko wirinna tasie. Nah, iyanaro dipassalama, iyanaro na doa nabaca. Engka natu tau panrita makkeda, iya ko melo ko leppa pole ri sininna sussa, leppa pole ri tapattakkapakengnge, bahkan ko engka tau makunru-kunru otakna, mappahang, suroi baca iyatu. Jaji tania tu bawang makkeda sussa de. Istilahnya ro makkeda nemma bale, engka tau panrita pahikmah makkeda, pitu memma ibaratna tujuh selimut. Toh, sussa, inreng, toh, urusan cia selesai. Engka gaga yurusu'na cia jaji, iya mubaca. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Baca iya tu, napaleppa ko Puang Allah Ta'ala. Ega wettu makanja ibaca? Di waktu-waktu mustajabah. Ega, pura massempajang subuh. Atau sesudah asar subuh, atau sebelum masuk subuh, pallawangenna mangaribi isya, tudang-tudang, atau mattajeng-tajeng wettu sempajangngi, purani battauwe, nadepa purani massempajang sunna, nadepa, naga senna, depa nakama tauwe, weddingngi baca-baca ro. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ero baca. Iya, jadi pakkuli idi mani bawang, sai-sai kita baca. Iya, ko tulle mi tellu mi tulle, iya mi ko de tapala ina marejji tu, iya ko tapala moi. Namo cidemmi to. Tapi makanja ipasiaccorengngi sibawa appahangeng keadaanta. Misalna engka gaga turusu nakia selesai. Engka tersangkut agaga. Ingerrang iyaro, nappa ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. Nappa engkaki mancaji ata, nappa ibaca, "La ilaha illa anta." Degaga Puang sangadinna idi itu, Puang. Berharap ni, iliseri ni paddoangeng ilalenna ro, jaji de ni baca bawang. Iliseri ni paddoangeng, ko pura dibaca, "La ilaha illa anta." Degaga Puang sangadinna idi, Puang. Ipangolo ni, engka gaga ujama, Puang. Aja na cia selesai. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Maha suci Engkau ya Allah. Inni kuntu minaz zalimin. Aleku he, kasalahakku. Jakkamma gara-gara dosaku na cia selesai ya gagae. Gara-gara mabelaku pole ko idi Puangnge. Gara-gara sussaku. Ina rilau, jadi tabaca ni ro. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Baine cia mangkalinga baca. Ya betul baca. Aja mo tagora ko pura makkeda, "Magi saji baineku nakko." Aja mo, jadi di ketika ada kesusahan, jadi iya gaga engka masalah yoloi, dibacai. Iya. Doanna tu nabi, doan nabi ya. Pada mi ro na Nabi Adam, ya nengka tau mega kesalahanna biasa ro. Mega wettunna malolo, mega kesalahan, bahkan makkokkoe. Iyanaro, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Iya. "Rabbana zalamna," Puang, engka kaje gau bawang solangi aleku. Engka kaje makkibua dosa. "Anfusana," usolangi aleku, gau dosa aleku mappigau kesalahan. "Wa illam taghfir lana," ya ko tania tini ko maddampengika. Jadi kan yang aku ini, "Wa tarhamna," ya ko dena idi maseka Puang. Itu coba gare. Jadi yang aku jo alewe, de gaga dosata de naissengi Puang Allah Ta'ala. Naisseng maneng. Na cuma melomi Puang Allah Ta'ala ko yang akui kesalahatta, pada ko engka nasi ko le bisa makkeda le nareppa ika cajendela. Melomi ko mangakui kada ja makkasolang. Jadi makkiro, naisseng Puang Allah Ta'ala kada iya ataku macigau. Naisseng, tapi natajenni mangaku. Iyana biasanya taubat, taba yatubu taubatan, rewe nawa-nawaiwi kenroki tassala, nerani sininna kesalahatta, naingerra manemmo. Iya, aga tau mallupai dosana. Naisseng, iyanaro ingerra, nappa ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. Totoba nasenna. Kemudian, engka to Nabi, Nabi Ibrahim, laitunu, salama toi okko 10-na Muharram. 40 tu essona, 40 wenninna itunu tu. Tapi dega marigaga alena, namo ulua nasilampa de toga nanre api. Pak Puang Allah Ta'ala suroi apinna macekke. Gitu. Nah, iya sipa'na api mattunu, iya ko de natunu, teddeni sipa'na pajani. Nah, makkedani Puang Allah Ta'ala, napodangi api, "Qulna ya naru kuni bardan." Api, cakke ko. Wasalaman, cakke mappassalamae. Apa kene de natari Puang Allah Ta'ala wasalaman. Mate-mate Nabi Ibrahim, mate macakke. Apa iya ko engka tau tama gulukase, mapallai natama gulukase mate to, mate mekke. Jadi iya nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Qulna ya naru kuni bardan wa salaman." Cakke mappassalamae lokko Nabi Ibrahim. Tapi aga nabaca Nabi Ibrahim na yappe, wettunna yappe? Aga nabaca? "Hasbiyallahu ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Apala iyaro? Telluni paddoangeng. Iyatu na tu hasbi Allah, iyanatu nangka mappagguruangengngi makkeda iya ko meko mammotoro, meko mamoto baca iyaro. Iya ko buakko de mapeddi. Gitu. Iyaro, iyanaro nabaca Nabi Adam, aga senna Nabiullah Ibrahim alaihissalam, ya dempare tama kopi iyaro nabaca, "Hasbi Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "We atakku, iya de narennuangeng." Makkedani Puang Allah Ta'ala napodangi, "Api, api, cakke ko, cakke mappassalama lokko Ibrahim." Iya, jio poti iya tu maderri baca, "Qulna ya naru kuni bardan." Kan iya tu. Iya itu napodangi Puang Allah Ta'ala apie. Aga nabaca Nabi Ibrahim, naipodang apie supaya macekkei. Iya tu. "Hasbi Allahu ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Iya. Iya to? Ya, apalagi ini? Iya, tapala-apala iyaro, baca-baca, ko meka maki makkenre kaluku. Iya, jamo tattungke buang eleta. Ko meki makkenre, tabaca ro. Takko buang kammamani hana. Jadi, magi ki ribaca, iya paddennuangengngi alewe lokko Puang Allah Ta'ala. Ipasanre memenni, isarahkan memenni alewe lokko Puangnge, napa to jokka. Isarahkan memenni ji makkeda, "Makkenre kamma ka matu ubuang Puang." Iyana tu, na, iya ko iyana tibaca, make to panrita, iya kitarimai doammu, iya ko buang ko mutappa, mapeca iya tu tanae munri tappa na de mapeddi. Makkiro. Jadi, iyaro napaggurung atau, iyanaro nabaca Nabi Ibrahim ro. Nek nok ina, okkui hai lalenna pi 40 sora 40 wenninna, de namarigaga. Apa iya tu salanna Nabi Ibrahim, mabbelle ni mattoi. Tapi batena mabbelle sanre lokko mi decengnge, tongengnge. Apa riolo pana riolo, jama-jamannya tu telle massoro-soro. Riolo pana riolo, lo massoro-soro, iyana pura paneng, pura mappaneng, tadi ko pura ni menre nasi barue, 10 ni tau, eloni massoro-soro, maggere bembe, yo limana misalna kampongnge. Lo massoro-soro, iyanatu Sungai Nil nonroi. Nonroi massoro, iya matotu nabaca, padahal nabaca sanre makkokkoe. Wa, aga senna, wa ala wa taqwala pasoro, padahal iya mato nasoro, iya mato nala. Iya mato tu. Napa basara, ina okko matiro kapa magguru sanre biasa ro. Makkeda iya nabaca, nasoro, iya mato tu, nasoro. Na Nabi Ibrahim na yolli, de na melo lao, apa nessa naseng anu masalah iya najama tekkoro. Jadi alasanna makkedai, de nakkeda masemmengnga, makkedami majau sedding. Jadi nakkeda masemmengnga, makkedami ko idi ro makkeda, "We, masalah-salah pappenedding." Padahal de namalasa. Magai, pe makkeda masalah pappenedding, makkeda majaji pappeneddikku, ko lokki tu tauwe. Gitu. Jadi pada ko engka tau misalna makkeda iya tauwe, anu haram ije napanreangi, ko toloko ro bolana ko naundangi. Tappo dabbani makkeda, "We, makalele aja seddi pappeneddikku, de ulle marigaga, de natalao." Makkiro, makko matitu Nabi Ibrahim, taiyolli aga naseng, "Oi, masalah-salah peneddinga." De to nakkeda malasa ka. Makkedani salah-salah peneddinga, de nanalao alena, lao maneng tauwe. Iyanaro natakko engka matoha petugas ukkuru ilaleng kerajaangnge. Na iyanaro namanyalina, bettuangenna cece-cece iro natama nyitai onronna te koro naruntu sininna patungnge nasompai tauwe koro rajae. Iyanaro nalengi wase-wase, de to nahancurkangi, de mi ga napasukku, engka nalegga inge'na, engka nalegga doccilinna, engka nakacico matanna. De to nakkeda nareppa, nareppa, de. De mi ga napasukku, engka nalegga doccilinna siwali, engka to inge'na mi natebba, engka to matanna mi nakacico, engka to makkuaniro. Tapi engka ciddi de narigagai, iya kaminang makai raja. Nalai wase-wase de nagattung yokkoro. Nabi Ibrahim. Isenna rewa rajae tasseleng. Magi naseng Puang nang de naga sukku e. Engka lega inga, engka lega. Rewe ni ro. Tapasipulunni. Makkeda niga tau kira-kira makkasolang? Makkedai, "Ai, Ibrahim iyatu bammonro, de atu gaga leanna." Naita ripasipulung pajagae, nakkeda engka memang ije wita onna lalo, de missa kada kenri laho. Nakanna laleng. Pole pasipulung. Makkeda na deje, nakkeda de, tikangi. Nasa deje na manessa, makkeda lena moga, makkeda raja, ha, iya tu kora ihon di kara-kara, yang penting berhentikan. Lai tikka Nabi Ibrahim ditanai. Makkeda, "Niga solangi?" Makkedai Nabi Ibrahim napau, "Tanaiwi gare iyaro." Tanaiwi iyaro naseng, apa wangkalinga je makkeda engka gare ciddi iyaro makai raja de namarigaga. Na alena to makkatenniwi iyaro wase-wasewe. Alena tanaiwi gare. Iya kammaro maraja solangi. Makkedai raja, tau bele-bele to iya. Mana kepatu musuro, disuro tanai de nissa mabbicara, iyanaro nakkeda Ibrahim. Mapi musompai ko de nissa mabbicara. Namacai. Nasai de tunu. Iyanatu nai pasipulung aju, ciddi kampong tau pasipulung aju. Bayangkan ko siddi Sidrap, bawa ajuanna suangeng tassiddi tau, siddi kampong, siddi Sidrap, siddi kabupaten, penno lapangengnge. Iyanaro nia de mettona nakko ri laleng, laipatuomi apie, nappa yaleng onrong Nabi Ibrahim, naiya dempara tama, pappada tu tau itojangnge. Apa de gaga tau mulle maddeppe nataro pella. Laiyattojangemmi. Iyanaro wettunna ipatudang Nabi Ibrahim, melo itunu. Sessa pa malaeka. Nasawe nabinna Puang Allah Ta'ala melo itunu. Malaeka na nasa, na loni ko Nabi Ibrahim, "Eh, Ibrahim, muisseng moga iya tu alemu melo itunu?" Makkeda Ibrahim, "Missessa, nengka naro api mallua-lua." Naiya naipatuang api. Makkeda malaeka, "Deje nakoro katana pakkutanaku." Makkeda, "Mage naseng illau tulukko?" Makkeda Ibrahim, "Kenro na millau tulung?" Makkeda, "Naiya na malaeka nasuro Puang Allah Ta'ala, yaleng kuasa, matoro iyangingnge sibawa bosie. Iya ku iya makkeda bosi ko na bosi. Iya ku iya makkeda pole ko anging, pole angingnge." Makkeda Nabi Ibrahim, "Jaga na bantuan iya." Naseng illau dua bukko, lau papole angingnge sibawa wae, bosie, padde iya roti. Makkedai Nabi Ibrahim, "Kenro na mangillau?" Nasaba Puang Allah Ta'ala. Makkedai Nabi Ibrahim, "Iya kokkomi Puang Allah Ta'ala, aja nalai ko suro. Namu iya missa matoi." De napake malaeka. De na, tania malaeka itu, malaeka eko perantara siatu. Iya pa langsung mangillau ko Puakku. Iyanatu na de napake perantara. Nasaba makkedang, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Nah, itu, iyanaro langsung, jadi iyanatu paddoangeng de napake perantara. Jadi tapla cedde ero. Jadi, oh, itu kan doa. Tapi madari toje tu makanja kado-kadoi ko mani. Masuk ya lupa itu ni kada aga pasironna. Itu. Jadi itu doa aja itu. Nabi ya. Makkuye. Iya uleng Muharram ni, siessoki, ye, siessoki mappuasa okki lalenna uleng Muharram itu setara dengan 30 hari puasa. Itu hadis. Makkeda Nabitta, "Man shoma," siapa yang berpuasa, "fi yaumil Muharram," pada hari Muharram, itu setara dengan 30 hari puasa. Jadi, ko 30 essona uleng Muharram, berarti siaga? 300. 300. Iya. Jadi, iya ko tappuasang, tapi de to nakkeda, idi mani, cuma engka makanja, ya puasa, iya ko 10-na Muharram. Hari Asyura asenna. Sitau dosa nasussu, dosa laba. Tahun, 1 tahun yang lalu. Jadi, iyaro taung labae, sitau dosa ko ri jamaero nasussu. Itu dosa-dosa kecil. Gunana iyatu puasa 10-na Muharram. Cuma nasuromi Nabitta untuk membedakan. Tapi sebelumnya, iyatu puasa Muharram, Pak Bu, ini penting saya sampaikan. Sebab mega tau de napahang. Iyatu puasa Muharram, iyanatu biasa puasa wajib untuk umma'na Nabitta. Jaji wajib tu biasa umma'e, umma'na Nabitta, umma-umma itu mappuasangi uleng Muharram. Itu wajib, bukan sunnah. Nomani parentana puasa Ramalangnge, nappa berubah kedudukannya menjadi sunnah muakkad. Jadi sebelumnya itu wajib. Kemudian Nabitta itu okko mopi Makkah, mappuasa memang ni 10-na Muharram. Sisenna lette lao Madinah, naruntu Yahudie. Yahudie, naruntu Yahudie mappuasa. Makkutanai Nabitta okko Yahudie makkeda, "Magi mappuasangngi iko 10-na Muharram?" Apa mappuasa memang ni Nabitta okko Makkah. Nappa lette lao Madinah, naruntui pendudukna Madinah Yahudie mappuasa. Makkeda Nabitta, "Mappuasangngi iko 10 Muharram?" Nasaba iyaro yala sukkurukeng nasaba Nabi Musa ipaleppa polokko kejaran Firaun. Ilellungngi naseng Nabi Musa ni passalama Puang Allah Ta'ala. Iyaro 10-na Muharram jadi yappuasangngi. Makkedai Nabitta, "Iya lebih berhak mappuasangngi itu daripada iko." Itu. Tapi makkedai Nabitta, untuk membedakan supaya de to pada iyaro, apa mappuasa toi, nasengngi matu kacio-cio. Biasa kata makko tu, engka najama, najama to, naseng kacio-cio i. Sellengnge mitau i Nabitta ko yangga i sellengnge makkacio koro. Maka Nabitta, appuasa toi iko aserana. Nah, sembilan, di dalam satu riwayat disebut 10 dan 11. Makanya male kesimpulan pappikkie makkeda, yang penting de napada. Iya ko 10-na mappuasa, de mappuasangngi aserana, appuasangngi 10-na siba 11. Iya ko depe, mo ko 11 mappuasa, 10-na siba aserana. Yang penting de mupada. Apa iya Yahudi 10-na mi bawang. Iko mani. Meko paluppai lai yase'na asera 10. Kato makkeda de, appuasa maneng tellung esso, asera 10, 11. Nah, na tellu rupa pendapat. Ini magala-gala mappuasa, tappuasa di suleng. Mappammulai ciddi lettu 30-na Muharram. Betullei, iya kade tullei. 11 to na lettu 10-na awal itu. Tapi engka biasa bo'na gurutta Haji Maimun Subair, itu catatannya. Saya dapat penjelasan. Usako sappa iyaro kita kada kinri biasa rulolongeng. Itu saya pernah beli buku. Itu di situ ada penjelasannya. Sapa sapa rona melo ku juga dia runtu. Tapi ro taccilli, Pak Biccu, menipi. Makkeda nigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa tui pammulanna uleng Muharram. Jadi iya matu kan esso Ahad natama Muharram. Iya puasangngi esso Sattunna, iya puasa tui esso Ahadna. Jadi, siapa yang puasa pada akhir bulan Zulhijjah dan awal bulan Muharram, itu pada ko mappuasai 50 taung ettana. Saya dapat itu penjelasan itu. Jadi, dua ngesso, tapi itu setara dengan puasa 50 tahun. Usapa sapa yang makkadaka ni kak mimpi kada hadis, de uruntu, tapi saya pernah dapat itu. Biasa lo lingkari memang itu. Biasa makkoro, dena pada guru, tau pogarutta kali Sidenreng. Kita na napala maneng. Iya, naisseng kada halaman seko, nomor seko, opo ini, tala-tala bawang. Iya, guru, pernah juga saya dapat itu, ada kiai di Jawa itu, memang dia hafal. Dena patamai lamari kita, nako dena hafal. Iya, na dena hafal, ibu na, saliweng na taro, ya to na hafal, napa monri lamari. Yo kui di sini na monri lamari, dia kan dibaca. Enggak. Jadi saya pernah dapat, makanya itu saya ketika gurutta, ya kok tau makkutana, tapi pernah poda makkeda, engka tu bo okoro lamari tingkat seko e, nomor seko e, di buku kesekian. Iyaro muala bukkai halaman seko e. Iya tu makkutanangnge engka ko tu. Coba kare, paddissengeng gurutta. Nullena apa lah iyaro. Nah, siaga kan kita na gurutta makkedaka. Engka memang to pammasero, biasa ro tana-tanai dua tellu ro kiai to panrita Jawa biasa utanai, Pak, biasa Jawa nasaba kuat baca kitab apa. Dua tellu tau panrita utanai makkedaka, engka ga amalan narekko to melo mabbaca kitta, ko purai baca, de niallupai isa'na. Itu. Dua tellu pura utanai, dua tellu to podang makkeda engka, tapi de na memang pagguru. Iyaro watanna makkeda, dia mengatakan ada. Jadi dia katakan itu ada amalan memang ketika kita mau membaca kitab, itu supaya kita tidak lupa isinya. Tania kecerdasan bawang. Pak, iko kecerdasan pasti terbatas mato. Tapi nisseng makkeda okki monro. Iya. Jadi saya pernah tanya, dia ini memang Pak Guru. Karena ada kiai dari Madura dulu itu saya dapat. Oleh Madura, wah, makkeda yase pina komputer. Wah, ko passaleng pernah ikut Batsul Masail, nah apalah, nah apalah itu. Jadi memang itu ulama-ulama dulu memiliki, dan saya yakin gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Ali Sidenreng memiliki. Nah, napake. Jadi apa nisseng beberapa orang yang saya tanya itu makanya gurutta kuitanai, kita pernah jellokan kita dalam hari seko, langga seko, kita nomor seko, ya lama seko. Nah, isseng. Jadi iya ini deh, gak napa ikakka ngulu ya pun makoko Google mani. Yang kata makkutana tak pernah buka Google. Iya, gurutta tidak, memang kitab ada dasarnya. Jadi itu ulama-ulama kita dulu begitu. Kemudian, iya ko de tulle ro nakangero. Engka masalah biasa. Iya nengka makkutanang. Makkada esso agi-agi nomporengngi uleng Muharram, to? Esso agi-agi nomporengngi uleng Muharram, de namelo mappammula jama-jamang. Nasengngi nakkasa tau. Istilahnya tau Pangkep, tau Maros, tau makkada nakkasa tau. Ambo je kapang idi Ogi, memang ko todi. Iya, makkada nakkasa tau. Agi-agi nomporengngi Muharram, pokoknya de nolai, mappabotting de nolai, pokoknya iya nomporengngi Muharram. Esso agi-agi, dan itu berlaku selama 1 tahun. Maega ladde, Pak. Kata, engka to tu takku ya sere nesso. Kusuro lo majjama nasaba ede je utama, karena magi nasa esso naddennaka posiku, dah aku jama-jama tai. Makatto, makatto, dah aku lasanna ini. Jadi, iya ko napake maneng iya. De nanolai bilangnge. De to nanolai misalna kada cappu arabai. De to nanolai nakkasa taungnge. Esso naddennaka posina de to nolai. Esso matteangenna ambo'na de to nanolai. Na de nagaga najama. Manrasa itu. Jadi, makkuije. Saya harus kasih tahu. Iyaro ulamae biasa dua rupa pikkinna. Engka yaseng pikki dakwah, engka to yaseng fiqhul ahkam. Iya pikki dakwah ewe, mega natamai akkaleng. Mega na modele natamai akkaleng. Magai? Iya ko Muharrangi, nompori siddi Muharram, de nakkeda esso nomporangi na. Iya namompo Muharram, aja gaga lo galungnge. Iya ko weddingi aja musalai bola. Magai, Pak, iya ko nomporangi Muharram, melo ipasipulungi supaya weddingi nacaramai. De na nalao galungnge. Kan makkiro. Itu pintangnya itu. 10 Muharram, ya aja ka majjama. Pak, iya ko de najjama, wedding mappuasai. Nasa de to to mareso. Ya ko lawi maddakkala Muhammad, de tu lai mappuasai. Jadi ulama itu dulu merancang itu. Iyanatu ampai makai ka pemmalinna tu, iya maneng mo tu. Nakkeda pemmali no galungnge. Eto. Iya ko nomporeng siddi Muharram, esso aga matu, aja mo anu jolo koro. Magai, nasaba begitu caranya. Tapi larangannya itu larangan dakwah, fikih dakwah namanya, bukan fiqhul ahkam. Bukan hukum. Itu metodologi istilahnya. Metode mi napake. Iya. Ika to panrita makkoro biasa culena ro. Supaya de kan manyameng pasipulung teko makkiro. Ah, maga hukumna ero makkeda soja gi nomporeng uleng Muharram. De najama jama-jama, kalau saya jangan pakai itu. Itu tidak berlaku. Pura nusappa, Pak, selama sepanjang sepengetahuan saya yang sedikit, jadi pakai uruntuk. Saya tanya ke beberapa ulama, tidak ada. Iya. Kecuali engka matu missengi, wallahu a'lam. Jadi wakkeda de ga bahayana, makkeda sepanjang sepengetahuan saya, selama saya mempelajari tentang kaidah-kaidah di sini, ilmu hikmah, itu belum saya dapat. Depa uruntuk i makkeda aga nunnero, essona nomporengngi Muharram. Esso agi-agi nomporengngi Muharram, de nolai. Sebenarnya itu tidak ada. Iya. Kecuali kayak itu makkeda cappu araba, memang ada. Jadi memang saya kemarin sempat membaca dan menemukan salah satu riwayat, walaupun diperdebatkan, makkeda jangan memulai sesuatu di Rabu terakhir. Tapi siapa yang melakukan sesuatu pada hari Rabu, mengawali di hari Rabu, selain tadi Rabu terakhir, maka itu akan sempurna. Bettuangenna aga? Iya ko meloki peletakan batu pertama, makanja ko Arabai. Tapi aja tale cappu Araba. Itu. Ya, Rabu terakhir di bulan Safar. Jangan. Jadi, komeki pamulai karena Nabi Rasulullah itu hadis itu. Saya dapat kemarin itu di ensiklopedia hadis Nabi. Saya baca-baca itu, temukan itu. Maka ada siapa yang memulai sesuatu di hari Rabu, maka itu akan sempurna. Istilahnya ko sora baing pammulai agaga ko mappamula jama-jamako, selesai ya tu matu. Dena tersenda, makkeda monro pura pammulai tappa dena nakedo. Itu. Iya, jadi itu kuncinya. Awali sesuatu itu di hari Rabu. Nah, bangun bolaki, pammulai esso Araba. Iya. Engka gaga pammulai esso Araba. Jadi itu bagusnya. Tapi aja nale Rabu di bulan terakhir di bulan Safar. Nasaba magai di situ waktu Allah turunkan bala. Nah, makanya ro. Yo kui diasengnge paccappu Araba, sininna Araba paccappurengnge nakenna maneng. Padahal ciceng sitaung, nah itu jadi masalah. Nah, kemungkinan juga sebenarnya, tapi saya tidak mengatakan begitu. Kemungkinan juga iyami nomporengnge esso aga nomporengngi Muharram pammula, iyami ro nattea mappammula. Nasaba mage isuroi tekkoro mappuasa. Ini kan di situ. Nasaba napuasangi cappa'na uleng Zulhijjah, napuasa toi pammulanna uleng Muharram. Iya, makkalai na mappammula jama-jamang apa to, Pak? Tau mappuasa maega. Oh, dia itu ko makkeda uleng cipi, macipi memang, apa pura napake dina maddamala. Dia pada sampa makkareso. Mesi menre jamaah haji. Lah, makkero. Jadi, iya tu nakkeda uleng cipi, nakkeda aja mau pabbotting, mati, wedding mau pabbotting, kok bisa? Tapi dia siagi soloreng. Pak macipi dui'e. Makkero pura dipake maddamalang, de pato sampa massappa dui'e. Nangka si jamaah haji me jokka. Engka makkero, mesti pake makkaroba. Pekoni. Jadi, akkeda aja na jo, mappabotting ko tu macipi, naseng uleng cipi. Padahal iya tu ulengnge naonroi Nabitta botting. Makkomi tu. Jadi, iya tu tau-tau dolo macca, na pura narekeng, makkeda iya kokki masessai tauwe. Maka, namoje tidi, mako to. Walaupun nanti di ilmu hikmah itu ada beberapa. Bahwa siapa yang tidak, iya ko masessai pappedalle'na Puang okkoe, sitaung tu gangka masessa pappedalle. Makanya, ini saya kasih amalan ini. Percaya mesti. Iya tu 10-na Muharram, dua surangengngi. Mappanre siba mappuasa, massidekka. Aku to mappanre ka massidekka ni to? Ah, iyana tu ampai mabbuburu tauwe. Mappeca, apa sana? Itu rupa. Iya, iyana tu. Itu dasarnya, nasaba engka hadisna Nabitta. Makkeda nigi-nigi mappanre okko 10-na Muharram, sinrawe-rawe, bettuangenna pada narekko napanre sininna ummakku mappammula pammulangnge lettu cappa'na. Siaga umma'na Nabitta mappammula tamae selleng pammula lettu mate paccappurengngi matu. Iyaro, iyanatu ampai isuro tae mappeca. Pak, iya peca e de nasiaga modala'na. Makitu, iya. Isuro maneng tae massidekka. Iya ku isuro mappanre nasaba modala pate, iya ko peca kan. Iya nengka kaluku cidi golla cella dua batu. Nappa iya leng. Iya nampai pitung rupa bettuanna iko meni bawang mappasipulung-pulung aja gintari itu. Tari di lo kalolo na tari na iko meni bawang. Gitu. Nala toni sengeng-sengeng pitu mattuju-tuju. Peca mappeca-peca apa ni roh. Nala ni sengeng-sengeng. Padahal sitongenna aja je tappeca idi tau sogie, appanrei. Apa isuro mi te massidekka, de misuro mappeca. Tau kasiasi-asi mi marejji ko mappanre sukkui matana mappeca. Mega topa tau sau sogi maco topa mappeca. Maka to akunru. Itu. Ini tau sogi aja na tappeca, appanre sukkuni, lao topa sappa lo kalolo. Ewe. Aja naga kada sudah. Kacang ijo. Loka. Aga gitu. Nappa natariling cenning, kacang ijo, eto, nala maneng iyaro, magai, nala sannuangemmi. Sisama sannu-sannuangeng, tapaul. Anu bettuanganna, agaga ijama, lailiseri, minasa untuk mancaji paddaungeng. Ini rasa tapaul. Miki pahami. Iya ri jama-jamae, ipasanrei makkeda mancaji paddaungeng. Kan mega makkoro. Motu bolana ugi makkoto bola lima-lima. Magi na lima-lima, lima waktu sempajang. Kan makitu. Adenna dena kena genna bali tu. Iya, ko dena 13, 11. Itu ganjil. Iya tu timpa lajae massegitiga. Nappa tellu tingkat tu Islam, iman, dan ihsan. Engka tu maknana. Makanya namu iya tu bolana mattapaul to, aja pagenna bali. Paganjili, apa napuji Puang Allah Ta'ala, nu ganjili. monroi salama bolamu. Iyanatu nakkeda iya nengka tau makkibua bola, naganna bali tim aganna sana itu nappa nasiba benna, palla satte ko tu. Iyanatu napau, nasaba nacecce Puang Allah Ta'ala, naseng, de nacecce, napojimi Puang Allah Ta'ala nu ganjil e. Apa ero Puang Allah Ta'ala ganjil, dia ko engka gaga tu ampai manreki, paganjil i, to minung, akatellui takko. Itu ganjil semua, karena itu sunnah Nabi. Napaccu maneng ko bola iya tu, anak addenna 13, tu nabbana, aganna isana, iya maneng, aja tempa aganna bali. Tuju-tujuan minasang. Iya, paganjil i. Ina lo, karena Allah menyukai yang ganjil. Haddesa maneng moje tu napake. Makkuamiro batena maknaiwi. Iyanatu namega napasala te bid'ah, degaga lelena. De mupahangi la kunru. Jadi, sampai engka itu makna-makna yang dianukan. Itu pelajaran besar. Iya. Ya, makko tu, Pak, terus terang, saya pakai itu. Yang angka 7, saya pakai. Karena itu tidak, bukan angka sembarang. Saya sudah teliti beberapa penjelasan agama, saya yakin itu. Bahwa di angka 7 itu memang. Iya. Jadi, de'na sembarang. Puang Allah Ta'ala laginna. Tawaf kenapa tujuh putaran? Sa'i kenapa tujuh putaran? Langit tujuh lapis, tujuh susun. Tanah tujuh lapis. Kenapa semua dia pakai angka 7? Anggota sujud itu ada tujuh. Dua tangan, satu kepala, dua lutut, dua kaki. Suratul Fatihah itu tujuh ayat yang berulang. Itu kenapa? Itu ada maknanya, Pak. Tidak sembarang. 7 hari kelahiran, 14 hari, 21 hari, itu tujuh-tujuh semua. 7 bulan kandungan, 7 tahun, itu ada semua. De'na sembarang itu. Makanya itu tomatoatta dulu makkeda mattuju-tuju. Engka maknanya itu. Itu tafaul namanya. De'ni nawedding to makkeda, iya ko de'na pitu, de'na salama. Wah, salai. Nah, tapahang ya? Ya kan kuliah nanti sapparangi supaya ada menjadi doa. Banyak saya dapat di beberapa ilmu hikmah dan itu dipakai dari dulu. Apa saya temukan itu, engka dua tellu tau onroi makkutana, tau panrita, itu kelas ulama yang pernah mendalami ilmu itu. Dan ternyata betul. Iyatu tomatoa dulu, de' napake metere. Ndak pernah pakai meteran. Mau bangun rumah itu ndak pernah pakai meteran. Yang dia pakai itu dirinya. Dan memang ada ilmunya. Apalagi kalau orang Jawa itu napake betul itu. Makkibbu jendela, makkibbu pintu. De' napake meter, alena mi nukkuru. Saya dapat ilmu itu. Makkeda alena mi nukkuru. Ada beberapa itu. Di Kalimantan itu masih pakai sampai hari ini. Makkeda alena mi nukkuru. Tapi ya ko engka panga nappai nagessa jendela nisseng. Ya ko matinro pesedding. Karena makkeda okko memetti matanna nataro jendela. Itu ada dia ukur itu. Ilmunya memang itu. Itu masuk di ilmu hikmah begitu. Padahal itu, Pak. Biasa ki kada sijama to, massika gigi, okko pintunna WC. Kan biasa. WC, okko pintunna WC massika gigi. Itu ndak boleh. Bukan larangan dalam Islam, makkeda de' nawedding makkeda haram, de'. Iya nengka tau massika gigi ko pintunna WC, tataklupangngi. Ya ko engka gaga naggurui de' nulle monro. Itu larangan itu. Gitu. Biasa ka tau makkoro. Pada mi tu tau majjenne ki laleng WC wedding, makerromi. Majjenne ki wedding, makerromi. Sebenarnya itu tidak masalah. Yang masalah itu kan mabbismillah ki. Iya miro mabbismillah kan de' nawedding ko WC, iya tu majjenne kan de' nanti masalah. Iya miro Pak mabbismillah ki ko to majjenne. Makanya makkeda de' nawedding, makruh hukumnya. Tidak boleh kita lafazkan. Tapi dalam ilmu hikmah tennia iyaro. Iya nengka tau majjenne ki laleng WC we, iya tu tau mewariskan kemunafikan. Magampang nakenna sifat munafik. Itu anunya. Jadi, terhindari cedde iyaro majjenne ki laleng WC, itu masuk di ilmu hikmah, Pak, bukan ilmu fikih. Itu ko agama engka tasawuf, engka hikmah, engka hadis, engka tafsir, engka fikih. Jadi aja tapasileppo-leppoi pada ko ilmu itu engka kesehatan, engka arsitektur, engka apa iya tu ko aga senne, engka seni, iya tu ko seni dua warna bisa menjadi 10. Apa sigaru-garu? Itu kira. Nah, itu juga dalam agama begitu. Saya kira iya na upamolongengi, iya. Ah, iya, tapi balik. Melli passero 10-na Muharram, upodangi, ah. Saya pernah dapat juga penjelasan, karena saya beli buku kecil itu, itu yang saya nggak tahu, mungkin ada yang ngambil. Kemarin saya buka di lapak buku, de'ni gaga ya. Amalan-amalan dan larangan di bulan-bulan Islam. Saya cari buku itu tidak ada. Itu buku hanya 47 halaman. Saya pernah dapat itu. Makanya semua benda-benda yang dibeli di 10 Muharram itu, sitongenna itu menjadi doa. Nasaba iyaro essoe esso asalamakeng memang. Makanya makkeda ko engka tau memmelli isa bola, 10 Muharram mungkin mabbalanca. De nasala iya tu, Pak. Apa Nabi lagi lebih 240.000 ya, 240.000 nabi, rasul, 25 nabi dan rasul yang catat. Tapi 24.000 nabi itu hampir semua ada kaitannya dengan 10 Muharram. Hujan pertama juga itu kan 10 Muharram. Itu. Jadi, iyanatu ampai engka tu hikmahnya itu nanti. Nanti kalau kita kaji lebih dalam itu ada. Tapi saya tidak buka yang begitu-begitu, Pak. Karena sekarang orang berat menerima ilmu seperti itu. Yang banyak ilmu-ilmu ini. Kalau ilmu hikmah itu agak berat. Saya kira iyana upangolongengi, mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.